Ahanba magtada Panthoi Mangang na mayambo taram na ukchabaga loinana ikok no na khurumjari. Ngasi sa channel asida mayamgidamagta nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjare. Wari asigi maming na Umang gilai. Thaina mamangayda kungang amagi napomda ningthi na ing na phazaraba maitay yumjaw ama layrami. Yumjaw aduda thaba amadi thoiba matay manaw amade masanupa amaga yamna ing na nungay na palami. Thoiba na mahaki nupibu asuki matik luna chana tauzay amade masanupabuso mapanaydaba ipakum hainingay laytana nungsizarami. Asum na thoibagi imong manung yamna nungay na ing na chik na palami. Adubo kanghawdana mahaki masanupa yamna lubalay na ama nanarami. Karigumba tha amagi manungda layeng hawdaba tarabadi masanupa ado soydana siragani. Adubo madu layeng na baselsu amata layramdi. Aduna thoiba lang phaida seltan ba chatlage haiduna chap yung nakhankre. Mathangi numitni thoiba lang phaida chatnaba sem saba pumna makloirami chatlamdagi matamda mahaki nupibu ningthina themjin birami. Thaba ay matam khara lang phaida chatpa tare. Yamna section layramuko. Numit hek tabaga thong chetna losaluko. Ay leite haiduna mitta pirang chet awa phidong nai. Nonggo bina nonglik ngai lemlenga na awa ba khangduna. Laise irik pungai duna awama filang bado ai ding bangam loi tha ama khak ngai re masida nahak na laktra badi ai hakti kari tawgani se gaplano ai suyari bu makai ngan na lakna bo honake pukning son thagano thaba phare ai amu chalo khige ko masana pa to ambana baba yam thuna hala uko Papa na halakpaga ay bula ayeng biyu ko. Papa gitoy ba? Papa ni isabo soydan layeng gani. Papa halakpa ngayram ko. Asum na thoy ba yung adu thadok na chatkre. Mama masa thoy ba na chatkiwa may kay romda yeng do na lehawi. Khonggang ado miyam na tanade yung amaga asuki matikla na tarami. Amade khonggang adu gi changna daba umang amalayrami. Umang ado khonggang do dalay ba miyoy sing na Lai thok mafam ni haiduna kana amata changnaramde. Nong manamit ama khunggang adu dalayba thomba san hoiba namidang wairam aduda mayumdagi thokibadagi numit tara phawba mayumda laklamde. Khunggang adugi miyoy singna thomba bu thiba yaba thire adubu phangba ko bulayramde. Khunggang adugi manakta layriba mongsong adudadi kana amata changnaramde. Khunggang adugi miyoy sing adusu amaga punsinaduna magi thokpa panghaida hainari. Mi khara amana hai thombado san hoibada san khara umanglom adomda sensin khibagi thoglaktabani haina khara amana haine thombada huran bani mana thokpa amataramgani haina basu yawrami khunggang adugi miyam sing punna khanaraduna thombabu makhoi pakhang macha khara chatuna thirasi hainarami tanja aduda thombagi mamada banong yaina thombabu mahak oina thirage kana amata yawdrabasu yarani hairaami Khunggang adugi ahal sing kharanandi nathanda chakrabadi nangsu khudong thiba tagani aduna mi kharaga yawkho haire adubo nongyai yarani kana amata yawdrabasu haiduna umang adomda changkhirami mahangna changlakpada thomba bu kauri thomba nang kai lige ai lai thoklo madu haina nongyai na thomba bu kauthokle thombana kana mata uhogdobro miga uramnade ibani shirani kana mata uhogdida Nongyay ina tawo thabo po soy hay bro. Nang di ngarang numidang kay dele ay nakuti thiwo sa phangde. Mi kana una trikanda yimda changaga tumthok luri. Aduga ayu ngan na horaga mafam asida amuk laklibasini. Sandudi yongkrabo kamay tawre. Ay di ani tawsa habni nang na ibo am kita nang yarida. San amadu bukta low hayba yandabade yamna wana. Mi khudingi hangini. Kona thangda nupa ama thengnabadagi lahobani. Nang na igi ting so amata pangde nungai ni yumda tumthok lagali aduna ahum thokpagi ani amade aina lawrni hera itaw nangsu hana mamangda aina nganu yonbadi itaw amata yahonkhidabani aduga paisa su tangkai yenarini nangsu adudi hemalida itaw hoi se phare ado aikhoi ni karam kanda thoksaino mamla kanda numidang wairamda chase aduga aikhoi ani na sinakhiba thabaksingdo Pangthoase. Mamlabanina makhoi loina thazarani.
Asumna haiduna makhoi ani namidang taba ngairami namit hek tabaga khungang adomda laami thomba amasung nongyai mina yamna phurakpa saduna khungang adomlomda changlaami khungangi mi sing makhoi tholakpa ubada kamai tawbono haina hangnarami thomba na khumi aina ngarang san hoiba chatlingai umang asi yorakpada san ama umang lomda chenselkhibagi mawbu tanabada aihak umang aduda lambi manglambi ngahak leiraba matung yamna kanba khonjel ama tarami aihakna khonjel adugi maikai thirakpada masama u yamna chawba muksuk muba hingchaba amana san adubu machet setuna chabu uraki madu ubudagi kimandana kana laure madudagi hingchaba aduna aibu pharaduna mahaki makoda phajinduna thame aduga mana karigumba aina mafamdudagi chena bo honar abadi aibu mahakna chagani haini ki halame ngahak leiraba matung itaw nongyaina aibu kawrapagi khonjal taki madu aisu tariba khonjalamda lakpani itaw amadi ibani thengnaraba matung hingchaba aduna ekhoi buki madugi matung mahakna ekhoi bu charge haina tawrakpada ekhoi angamba loksing sijinaduna mafam adudagi thokleini asumna haiduna praja miyam adubu makhoi anina apangmu sirami miyam su makhoina haibadu thajarami asomdana kamdauri namidang wairamni thoiba hathu athu langphaidagi mayum lamdala ami hayeng ase masanupagi layengba chatnaba namini madu nangnabala ami khara thunabani haiduna khungang adugi hainaba umang adu phauduna laklami thoiba masada akiba leita thuna yangna la ami adubu khanghaudana yamna muksuk muba yamna wangba hingchab ama leptuna lerami thoiba madu ubada makhu kunduna haijarami he hingchaba nahak nai haku hacho nahak na tawning batawjo adubo ihaki isa ase hayengi numita layeng hongdrabadi soidina siragani aduna chanbiduna ngasi si matangdi aihaku thadokpiyo hayeng mafam simaktada aihak soidina lakjage asumna thoiba makhu kunna haijarami adubo khanghaudana nongyai mahaki matungdagi chawrbu utup amana thomla ami thoiba gyan mangduna lemaida haithakirami ngasaidagi hingchaba saribase thomba oirami thombana ida mahangna haibase aseng mamale aduna selsingase aikhoi thamlunase ida yaroida asu yamba selsingase thamlambadi aihakti pamtre hingsu hingdaroidaba machanupa adubu layenglaga kari kana doino lao se selase yengu to sel meyamse horen phajana sathaba yare asi hainaduna thomba amadi nongai chatkre ngahak leiraba matungda thoiba tapna gyala ami mahakna hogalakpada mahakna langphaidagi wana tanjarakpa selsinga do amata leiramdre madu ubada thomba thamoi soklami thomba upai leitana mayum maikai panglaklami adubu mahakna halakpadadi mi mayam makhoigi mayumda punduna leiram leikaigi ahan amana ma ubada ibunga thoiba nang haledana yengu nangi nachanupa amadi nahaki nupina nahaku halakpa namit khudingi thongal asida ngaiduna leibani haujikti nahaki nachanupasu mahaki matam yauduna chatkre aduga nahaki nupisu macha kainabagi awa maichak khangba ngamdraduna machagi mangphamda siduna leirame haujikti nahaki ni haibada yum khakta ngai hore thoiba haladugi wadu tabada mathamoi puba ngamdre thoiba na masa mathanda sonjai thaba nahakna chatkhin haibadu yaramdabadi aihak asamna waram loiko namit adugi namidangni thoiba khungang adugi umang tamna laami aduga thamoi sokna hairami he hingchaba law aihak pusu halo law karigi nahakna aibu halamdana thamlibano he khulsi mu kohliba isor mahakna khangsano kariguba aina landa mamakta oirabadi ngasi aihakna siriba mafam asimaktada nahaksu sibo oyugo asi haiduna thoiba chawrba goha aduda chungthaduna mathai tharami umangdubu koliba isor adu yam sauna hawalaklami thomba amadi nongyai ngasi umang aduda phauduna lakpa miyoi amadagi sel laktho uragi haiduna laklami makhoi anina asum lakpada thamna nupa ama phamduna leiba urami makhoi anina tapna haine ngasi su aikhoi sel fanglani thomba nang hingsabudo saro ai tungdagi tapna changsilake
ꯊꯣꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯦꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯪꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯃꯨꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯏꯉꯛꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯤ